Kas te kujutate ette, et ühes Eesti linnaruumis võiks olla droonide lennukoridor, kus mehitamata lennumasinad transportivad nii asju kui inimesi. Just selliseid ambitsioonikaid ideid viiakse praegu ellu meie targas linnas Tartus. Tänases saates me uurimegi, kas me oleme tõesti jõudnud kunagiste ulmefilmide maailma. Täna on meil võimalus minna Luunja vabatahtlike jõepäästjate paatidega Emajõe suursohu. Just seal on väga suured jõhvikavarud, ma olen aru saanud, aga Sten, ütle, kas sina kui vabatahtlik jõepäästja oled ka mõnda jõhvikalist pidanud päästma? Oleme käinud ikka otsimas, küll jõhvikalist mitte, aga oleme käinud inimesi ja loomi ja nii edasi käinud otsimas. Aga ma kardan, et me täna leiame ühe jõhvikalise kaaselt. Loomi ja. Otsimas? No, koe kaab ära siis või? Ei, selline, meil on nüüd selline, kuna meil on kõik nii-öelda kõvad kaitseliitlased, siis on nüüd moodustatud selline ratsaüksus. Ja siis nad korraldasid orienteerumist ja siis nagu ikka loomadega juhtub igasugused asju, siis üks sai pagema ja siis ikkagi pikalt välja otsisime ta ööseni metsas ja lõpuks soojuskaameraga droon päästis päeva. Ühesõnaga, leidsid obuse? Leidsime obuse üles. Drooni abil, mille on soojuskaamera. Just. Ja selle soojuskaameraga, siis, mis on drooni küljes, te otsite ka põhimõtteliselt eksinud siis Marjulist või? Täpselt. No, lähme siis paatidesse või? Lähme paatidesse. Jah, vaatame siis, kus need obused ja inimesed seiklevad siin Jõhvika rabas. Mis need mehitamata lennumasinad siis on? Kas need on lihtsalt droonid või on need midagi enamat ja mida nad teevad või milleks need tarvis on? No mehitamata lennumasinaid saab kasutada päris mitmel moel. Et me juba täna kasutame neid selleks, et käia filmimas, saada paremat infot sinna, kuhu võib-olla jalgsi ligi ei pääse. Tulevikus kindlasti saab sellega vedada kaupu. Ja veel kaugemas tulevikus ilmselt me saame sinuga koos ilma piloodipaberiteta rahulikult Tartust Tallinnasse lennata. See oleks küll super, kui ma nii kaua elaks ja seda päeva näeks. Ei peaks seal Tartu maantel tunglema. No, mis nende masinate tulevik siis on? Ma saan aru, me oleme praegu ühes sellises laboratooriumis siin Tartus, kus ikkagi neid ka lausa ehitatakse, katsetatakse välja. Mõtleme, mida te siin teete või toimetate? Tartu Teaduspargis me tegelikult koostöös Tartu Lennuakadeemia ja ettevõtetega püüame siis käima lükata sellist droonide testimise keskkonda. Ja üks ettevõte, kes meie juures ka siin tegutseb, on Skycorp. Ja tema teeb drooni, mis lendab vesinikuga. Ehk et see tuleb... ongi praegu siin see rohelise pudelaga. Seal palloni sees on vesinik. Vesinik on puhas kütus. Ja kui me teeme vesiniku taastuvast energiast, siis tegelikult see on tulevikus just see sama roheline transport, millest räägitakse. Ja nüüd, kus nendest droonidest kasu on, on just see sama, et tegelikult me saame koguda infot, kas või looduse kohta, niimoodi, et me loodust ennast ei sega ja palju kuluefektiivsemalt. Noh, ma ei tea, näiteks kui me läheme Emajõe suursoosse või kuskile metsadesse, et jälgida, kuidas seal parasjagu olukord on, siis seda droonidelt on palju keskkonnasõbralikum teha kui seda, et me sõidame kuskile autoga kohale ja siis püüame selle info saada. Teine kord võib-olla jalgsi käies me kõike seda ei näegi, mida drooni pealt näeb. Ja siin ma saan aru, käib lausa selline, ütleme, suuremat sorti futuristlik selline arendus siin Tartu linnas. Nii-öelda lausa, ma saan aru, olete kergelt nagu maailmakaardile minemas tulevikumõttes või? Jaa, plaan on täitsa selline olemas. Ja noh, ega ta enam nii futurism ei olegi, et noh, täitsa reaalsus. Ei no, me oleme drooni ikkagi kõik näinud juba, aga mis moodi ikkagi Tartu on kaetud droonidega või droonivõrgustikuga? Või kuidas seda nagu hästi ette ei kujuta? Mis see? Mis on väga oluline, on see, et tegelikult selleks, et nende droonide kasutusele võtta igapäevaselt oleks ohutu, me teaksime täpselt, kuidas neid kasutada,
kus tasub neid kasutada, palju, noh, nii-öelda, kas on mingid teenused, kus see droon on mõistlik, kuskil võib-olla on, jääb maanteetransport, siis seda on vaja katsetada. Ja seda me siin Tartus tahamegi teha ja me tahame selleks luua siia katsekeskkonna, kus on olemas tehtud kõik vajalikud riskianalüüsid, et kõik need lennud, mis toimuksid, oleks ohutud. Aga teisipidi me saaks selle vajaliku teadmise ja oskuse, et kus ja kuidas droonid meie elu paremaks saaks muuta. Tõesti, noh, ma arvan, hamburgeri või jäätist. Ma loodan, et tulevikus meile drooniga ei tooda, sest see ei ole võib-olla mõistlik. Aga seda, et näiteks Tartu kliinikum ja Võru haigla oma vahel kas verd või mõnda kriitilist ravimit liigutavad, see on kindlasti tulevik. 60 kilometrit on umbes see vahe, et ta lendab siis sinna tagasi lasa. Ja sellised droonid on täitsa olemas. Jaa. Aga meil täna just Airbusiga ja Eesti riigiga ongi koostöö pooleli, kus me otsime neid test võimalusi, kus me saaks ka Eestis meditsiini valdkonnas seda kasutama hakata. Ja ma loodan, et siis ühel kenal päeval on ka tuleviku kiirabi, on selline droon, mis meid toob kiirelt õige arsti juurde ja me saame korraliku arstiabi. Mida tudengid siin selles uhkes hallis teevad? See ongi siis Lennuakadeemia õppeangar. Siin saavad tudengid harjutada erinevaid tegevusi, mida hooldusfirmades võib vaja minna. Ja eks ikka inseneri teadus ka käib siin, et tulevikus lennukid ehitama hakata. Ja taamal ma näen on isegi mingi helikopter. Jah, see on Schweizer. Lennuakadeemias saab siis spetsialiseeruda lennukite peale ja kopterite peale. Et mõlemad saab teha, aga mind isiklikult huvitavad lennukid ja mehitamata õhusõidukid. Mehitamata õhusõidukid. Nii et neid mehitamata õhusõidukid te ehitate samuti siin või? Just. Drooni üldse ehitamine nõuab hästi palju protsessi, et üldse projekteerimine, uurida, mis üldse töötab, väga palju arvutusi. Et see on põhimõtteliselt väikse lennuki ehitamine. Me oleme jõudnud siis Lennuakadeemia droonilaborisse. Droonilabor. Siin ruumis siis sünnivadki Lennuakadeemias tudengite käe läbi erinevad mehitamata õhusõidukid erinevateks otstarveteks. Ja sisuliselt, mis me siin siis näeme, ongi siis tudengite kätetöö alates nullist, ehk siis kõik see tiib, see kere, see saba on alustatud siis sellest, et võetakse süsinik riide rulli pealt riiet, laotakse seda vormi, vorm on ka siis eelnevalt disainitud ja välja freesitud ja viimistletud. Ja siis sealt vormist saab siis sellise tooriku kätte, mida siis on veel vaja viimistleda ja kokku liimida. Ja siis lõpuks, kui on kõik need erinevad mehaanilised detailid valmistatud, siis saab sinna sisse integreerida kogu selle elektroonika, mootorid, tüürid, sideseadmed, sensorid, mis on siis vajalikud selle mehitamata õhusõiduki lennuks. Ja hetkel on meil käimas ka siis selline mehitamata lennunduse projekt, kus me siis tudengitega panime kamba kokku ja plaanime minna suvel Suurbritanniasse rahvusvahelisele droonivõistlusele, kus siis erinevad kõrgkoolid üle maailma võtavad mõõtu, kes on kõige efektiivsema, ilusama, tugevama, kergema drooni valmistanud, mis siis suudab seda ettenähtud ülesannet täita. Selle võistluse probleem seisneb selles, et kuidas transportida pakki abivajajale. Ehitate selleks mingi masina, mis tuskab taeval ilma juhita. Just. Ja me erineme veel selle poolest, et noh, materjalist, millest see droon ehitatakse, on loodussõbralikud ja ei siis rikku nii palju loodust. Kaugel siis see päev on, kui Tartus valmis siin angaaris üks selline droon, mis inimest kannab üsna turvaliselt ühest kohast teise. Ma arvan, et see aasta me lähme sinna võistlusele, võidame selle ära ja siis järgmine aasta hakkame ehitama seda drooni, mis inimest hakkab lennutama. See on nüüd siis see Luunia vabatahtlike jõepäästjate termokaameraga varustatud droon, jah? Ma saan aru.
Just nimelt. Siin on nüüd sellel droonil on siis kaks gimbalit küljes. Ehk siis meil on siin pool on selline suure suurendusega kaamera ja teisel pool on siis termokaamera. Ehk siis idee on selles, et kui termokaameraga leiad mingisuguse huviobjekti, mingi soojama laigu, mis võib olla siis keegi päästmist vajav isik või kaotsilind loom, et siis saab selle suurendusega kaameraga väga kaugelt, väga hea pildi kätte, et millega siis täpsemalt tegu on. Ja noh, siin on meil siis tegelikult ka teine droon kõrval, mis on siis sisuliselt samasuguse võimekusega kaamerate poolest, aga ta on siis mõni aasta nii-öelda värskem mudel. Et kui 5-6 aastat tagasi oli selline tehnika viimane sõna meil, siis sama hea pildi teeb ka praegu 5 korda kergem droon ära. Et tehnika areng ja drooni maastik areneb meil kiiresti. Aga mis edasi nüüd saab? Ütleme, sa tuvastad selle punkti, kus see inimene on, eks ole, aga ta on seal juba ütleme, ala jahtunud, ta ei liiguta enam eriti. Mis moodi sa nüüd juurde jõuad? Kui oleme drooniga nii-öelda abivaja üles leidnud, siis määrame ära tema asukoha täpse ja siis anname selle asukoha siis järgmisele meeskonnale üle, kes siis hakkab tegelema siis isiku päästmisega ja konkreetselt. No aga proovime sellist olukorda, et kui tõesti on marjuline ära eksinud, et kui operatiivselt ja kiiresti siis on võimalik drooniga eksinud inimene üles leida. Nõndaks, ma olen korilasele sobilikult varustatud ämbriga ja kummikutega ning ma olen valmis Emajõe suur sohu sukelduma, et hankida natukene jõhvikaid või pohlasid, mida iganes siis see loodus mulle seal kingib ja korralikult võssa ära eksima. Nägemist! Millised ambitsioonikad plaanid siis Tartul seoses droonidega on? Tegelikult kui vaadata, mis maailmas toimub, siis droonitehnoloogiad on väga kiiresti arenenud ja meil on tõesti väga võimekaid droone juurde tekkinud. Aga mis on probleem? Probleem on selles, et kui me võtame nüüd linnad, nagu Tartu näiteks, kõik teised Eesti linnad, Euroopa linnad, siis tegelikult linnad ju täna selleks veel valmis ei ole, et droonid igapäevaselt saaksid teenuseid pakkuda. Isegi kui keegi tahaks täna tulla öelda, ma hakkan Tartus teenust omsest pakkumist seda võimalust ei ole, sest tegelikult regulatiivselt me ei ole selleks valmis. Ehk siis ta ei saaks tegevus luba. Just. Üksikuteks lendudeks täna, jah, lähed taotled luba, saad teha, aga kui me räägime teenustest, mille puhul on sul vaja sadu lende või miks mitte ka tuhandeid lende päevas teha, et siis sellisel juhul täna seda võimalust tegelikult ei ole. Ja sellepärast Tartu on võtnud selle eesmärgi, et meil oleks Tartus paika pandud need koridorid, kus kohas on võimalik droonidega lennata, et meil oleks kogu see regulatsioon, mis sellega seondub, sest nagu me teame, et ega droonidega kaasnevad ka omad sellised negatiivsed mõjud, olgu ta siis müranäol või mis iganes on. Kui me täna vaatame ka siin aknast välja, et tegelikult see ülemine korrus linnas on tühi, et siin on seda ruumi liikumiseks palju ja kui need mängureeglid on kokku lepitud, siis tegelikult siin on päris palju potentsiaali, et kus kohas see drooniliiklus võiks linnas täpsemalt käia. Ja samamoodi muidugi on vaja paika saada ka see, et kui droonidel on vaja maanduda, et millised on need maandumispaigad linnas, ehk siis kogu see linna planeerimise küsimus, et meil oleks selline hästi loogiline struktuur, infrastruktuur, millega droone teenindada, et need on kõik sellised detailid, millega tuleb tegeleda. Lennuakadeemia roll selle katseala loomisele ongi just siis selline lennundusalane tugi olla sellele kõigele ja selle projekti raames me siis plaanimegi rajada siia Tartu lähistele ühe sellise testala, kus siis oleks võimalik käitada droone sellises natukene erilises olukorras. Eks siis kui tavaliselt avatud kategoorias me lendame ainult otsenähtavuse piires, et nii kaugele kui silm seletab, võib drooniga minna. Aga siis selles testalas oleks meil võimalik siis teatud tingimustel lennata pikemaid lende, teha sellised lende, mis algavad ühes punktist ja lõpevad kuskil teises kohas. Ja selle läbi siis valideerida erinevaid süsteeme, mis siis tulevikus aitaksid tuua droone inimestele lähemale linnadesse ja kõike seda turvaliselt ja efektiivselt.
mis me siis siin esimese sammuna teemegi, ongi selleks, et neid automaatlende testida. Me loome siis Tartu Teaduspargi ja Tartu lennuvälja vahele sellise testimisala. Et see on nagu selline digitaalne tunnel, kus siis saab neid selliseid automaatlende kontrollida. Seal on olemas spetsiaalsed tarkvarad, mida me siis koostöös Transpordiametiga katsetame ja paneme need ka siis nagu rääkima kogu ülejäänud lennuliiklusjuhtimisega. Ja sealt edasi, kui see, nii-öelda see esimene katsekeskkond on loodud, et siis me sammult hakkame seda laiendama ja me saame siis ka hakata lendama ilmselt alguses äärelinnade kohal ja näitama, kuidas siis sellised suured droonid linnakeskkonnas hakkama saavad. Aga see lennujuhtimine selles mõttes ei käi mitte inimese poolt, vaid seda kõike siis juhib tarkvara. Ehk et siis arvutid omavahel lepivad kokku, kuidas nad lendavad, kuidas nad kokku ei põrka, millistes kohtades, kui suurtel droonidel on lubatud lennata, mis saab siis, kui sealt tahab inimese juhitud lennuk läbi lennata. Mm-hmm. Et siis kõike seda siis see tark süsteem peab ise korraldama ja juhtima. Täna vaadates kõlab võib-olla isegi üsna nagu utoopiliselt, et seisan Tartus ja peakohal sõidavad droonid, ilusad väikesed pakikesed või suuremad pakikesed libisevad siis läbi õhu üle minu. Jaa, sellised simulatsioon on tehtud. Sarnane natukene tähtedas või filmile korrasimiseks üle, kus on mitu erinevat kihti. Ja ilmselt see tuleb ka, et räägitakse ka urban air mobilitist. Ehk siis, kus on sellised droonid, mis võivad inimesi pakke, siis on hobidroonid, võib-olla eri otstarbeleks ole. Et siis me peame hakkama põhimõtteliselt kogu õhuruumi ümber tegema, et sinna mahuksid ära need inimeste omad vedavad droonid, siis need kargot vedavad droonid on ju kindlatel tunnelites ilmselt. Ma arvan, et eks ta tasapisi sammult läheb. Mis roll Transpordiametil selles protsessis on? Meie olime selle viimase hanke üks oluline osapool, lepinguline partner ja ka selle tellija, et Tartusse luua U-Space Sandbox või testala. Meie oleme see järelevalveameti rollis, eks ole, ja siis ka õhuruumi osas, et ka sama testala Tartusse, et me peaksime selle õhuruumi siis põhimõtteliselt eraldama sinna ka tingimused panema ja korra kinnitama, et seda õhuruumi saaks kasutada ja siis selle aktiveerimine, deaktiveerimine ja siis kui need teenusosutajad on sertifitseeritud ja valmis turule minema, siis me peame ka õhuruumi riski hindamised läbi viima sisse ja siis need teenusosutajad saaksid selles nii-öelda U-Space õhuruumis oma teenuseid pakkuda. Euroopas paraku veel ei ole mitte ühtegi U-Space teenusosutajad sertifitseeritud, selles mõttes on see valdkond ka väga uus. Loodetavasti eks kõik liikmesriigid vaatavad, kes see esimene saab olema, eks ole, et kus need teenuses kasutuse võtta, et siis sealt ka õppida midagi huvitavat, et kas see ja kuidas ta toimib. Meie eesmärk on et see järgmise aasta siis võiks testala saada loodud. No me täna väga loodame, et paari aasta perspektiivis on ikkagi võimalik kõik vajalikud regulatsioonid paika saada ja et Tartus oleksid esimesed lennukoridorid, kus teenuseid pakkuda olemas ja on ka need nii-öelda esimesed maandumispaigad olemas. Kui optimistlik ma nüüd selles osas olen või põhjendamatult optimistlik, eks aeg näitab, aga kuna meil tõesti on inimesed, kelle silm särab, et meil on erinevad osapooled, kes panustavad sellesse, et siis mu enda usk on täna küll ikkagi tugev, et me sellega hakkama saame. Tartu kui droonilinna arendamine, et see ei ole mitte ainult nii-öelda väike ambitsioon kusagil, vaid on ka meie arengudokumentides kirjas, et see on selline suhteliselt unikaalne nähtus ja ma arvan, et seda koostööjõudu on meil mõistlik täna ära kasutada. Tervitus, head sõbrad, et ma olen, kuidas öelda, heausklik matkaja, korilane ja minu ümber on kased, mõned üksikud madalamad männid ja ma ei tea enam kuhu minna ja jalad ka enam väga ei kanna mind. Saatke oma lind lendu. Tuleme, otsime sind üles. Ja, tulge otsige, jah. Teeme nii, ära väga kaugele mine. Hetkel on meil lennuaega kusagil 20 minutit ja 25, aga meil on õnneks kolm varupaari akusid. Nii et
et meil otsimisaega tegelikult on. Mis kõrgusel sa oled? 90, 100. Ma praegu vist kõrgemale ei lähe. Kuulda ei ole küll midagi veel. Nüüd näed. Minul on selline lihtne tunne, et mina juba ta leidsin. Nüüd näen putukat. Kuna ta liigub. Ja praegu küll natuke katkendlik on, aga kui me nüüd vaatame seda pilti siin praegu, siis me näeme, et siin on paat on soe. Et siin on sellised valgemad kohad, aga ma näeme, et kõige eredam täpp on siin. Ma lõigepärast arvan, et see on tema seal. Ega midagi. Tundub, et asi toimib. Mind on leitud, on tuvastatud ja tõesti 10-meetrise täpsusega praegu saab lugeda drooni siis displeilt minu koordinaadid ja nende koordinaatide peale siis hakkab lähenema mulle päästesalk, kes mu siit rabast välja viib. Ja tundub, et leidsime oma jõhvikalise ülesse tõesti. Kenasti oli termokaamera peal näha ja visuaalkaameraga tuvastasime siis isiku ka. Leidsime sind ülesse, et keera selle esimese puu juurest paremale ja tule otse. Ja, selge. Moraal on selles, et aasti tuleb võtta kaasa laetud mobiiltelefon. Ehk siis eelnevalt, kus sa sisse lähed, rappa või metsa, seal märgid omale selle punkti ära, kuhu sa tagasi tahad jõuda. Ja telefon käes tuled nagu mingis mängus. Tuled välja sellest võssist ja ei olegi sul tarvis tegelikult päästeid tülitada. Nii. Pääsesin. Nii, päästeoperatsioon lõpetatud. Nii siis ei ole droonid ammu enam mingid mänguasjad või videograafide pärusmaa. Mehitamata õhusõidukitest on järjest enam kasu nii päästjatele kui põllumeestele, ehitajatele, kaupmeestele ja ka haiglatele. Ja kes teab, võibolla põristame juba isegi lähimal ajal Tartu kohal. Droonidega ringi. Kohtumiseni!